Hujan deras disertai angin kencang melanda kota Bogor, Jawa Barat pada Kamis sore. Puluhan pohon tumbang dan menutup jalan utama. Hujan dan angin kencang menerjang kawasan Jambu 2, Kecamatan Bogor Utara. Meski berlangsung kurang dari 1 jam, dampak yang ditimbulkan cukup parah. Pohon tumbang di berbagai titik di kota Bogor menutup jalan utama dan mengganggu arus lalu lintas. Salah satunya adalah pohon cemara berukuran besar yang tumbang dan menutup jalan raya Ahmad Yani, Kecamatan Tanah Sareal. Data beberapa pohon tumbang, tapi teman-teman BPBD dibantu oleh Damkar dan Pertamanan dan tim lainnya mencoba untuk mengevakuasi pohon yang tumbang akibat angin kencang tadi. Sudah proses penanganan. Sudah ada proses beberapa dibagi beberapa tim untuk penanganan pohon tumbang dan angin kencang tersebut.